teman-teman. Tadi poin 1 kita mau coba cari dulu ya, semoga dia ketemu. Ya, tadi jatuh di sini. Oh, itu dia. Alhamdulillah dapat punai babon, mantap. Kita ambil ya. Alhamdulillah. Cukup sekian percobaan kita pada pagi hari ini. Jangan lupa di like, share, komen, dan di subscribe. Terima kasih dari saya, Mas Hunter. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.